Añárar dec Myanmar azad óiye dé. Our country Myanmar got independence. Yáni añára buzí faijjí Rohingya hotár mazé añárar dec azad óiye dé. Hoiyé dé no? English or mazé ki hoiyé? Our country Myanmar, GET, get no, GOT, got independence. Acá gorí buzí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé aziya en uggwá video loi házir óiyi. Hás gorí fottí uggwá báittún zoruri óibo video wa. Onora cúru óiye dé last foijjonto saibálla hás gorí aros gorí nizor dilottún. Tóile añára foila cúrut mazé aziya sobok mazé añára Hanifi zibá niki asé, ibáre no lekíne, ibáre dase English or Rohingya banai. Toi beci diya manúic ókkolottún buzíte ibá asan, ar dase tará niki ibá buzí, tará ibá beci moza montor. Rohingya beci moza, Rohingya ibá Hanifi iska beci moza. Fottí zone ibá foro, añí ibá foribálla onorare ki dir, taid dir, buijjó né? Añár mobile or mazé ibá support no gore, añára sign no gore, buijjó né? Ibá no lekí. Añárar dec Myanmar. Añárar dec Myanmar mani Rohingya hotá hoiyé diya. Añárar dec Myanmar. Mani dilo hoi. English or mazé hobar dite gele, "Our country is Myanmar. Our country is Myanmar." English or mazé endilla gorí hobo de. Toi añárar dec Myanmar endilla hoiye, English or mazé hoile, "Our country is Myanmar." Just fura giyé. Añárar dec beci cúndor. Añárar dec beci cúndor. Ei hísabe English ot hoile, "Our country is very beautiful. Our country is very beautiful." Endilla gorí hobo no ze. Ar beci unnoti wala zobin. Ar, hoiyé diya. Ar beci unnoti wala, unnoti wala mani hono ekkán nafa hoiye unnoti wala zobin hoiyé diya. Hé hísabe English ot hobar dite gele, and Arakan is very progressive land. Yáni ziyánore añára Rohingya zuban mazé torjuma goijjí, yían mazé óilde añár ar, endilla añár aró, ar endilla hoiyé de, endilla estemal goijjí yían. Beci unnoti wala zobin endilla hoiyé de, ne? Ei hísabe English or mazé añára Arakan dóra di di. And Arakan is very progressive land. Yáni beci unnoti wala ekkán zomin, ar dase zaga, endilla hoiyé de Rohingya hotá mazé, ne? Toi añí foila cúrur mazé zibá number 1 ot foijjí, ibáre amottú eçé fori. Añárar dec Myanmar azad óiye dé. Añárar dec Myanmar ziyán ekkán asé, yían azad óiye dé. English or mazé hoóde dile, "Our country Myanmar got independence." Yáni añárar dec ki óiye, azadi óiye dé. Añárar dec Borma ziyán asé, yían azadi óiye dé. Endilla hoiba de, ar uggwá sentence ki hoiye, yían onora Añí onorare hoiddé mone raikké né, binna 4 baze, binna 4 baze, 4 tarík Januari 1988 ot mazé. Binna 4 baze, binna hoó baze? 4 baze, 4 tarík Januari 1988 ot mazé. English or mazé hobar de, "In the morning at the time 4 o'clock on 4 January 1948." Acá gorí añí onora buzái farir, buzái no faille hoiba né? Añárar dec azad óiye dé, hontú hoiyé losó, añárar dec azad óiye dé, añárar dec Borma ziyán ekkán asé, yían azad óiye dé bóle, independence óiye dé bóle. Binna 4 baze, 4 tarík, 1984 ot mazé, 8 ot mazé. Ne? Yíanore English or mazé torjuma gorí dóite gele, Hondilla, "Our country's Myanmar got independence in the mornings at the times 4 o'clock on 4 January 1948." I hope you understood. Tóile añí acá gorí onora buijjó buli, no buzíle hoiba né de. Ar uggwá óilde Bormar rajdán óilde Naypyidaw. Bormar rajdán óilde honnán ze Naypyidaw. Yáni añí Borma agottú zubanottú Borma aiyér goi de né. Myanmar rajdán, Bormar rajdán óilde Naypyidaw. Myanmar hoó de yíanor rajdán óilde Naypyidaw. English ot hobar dóite gele, Myanmar is capital, mesal, Myanmar capital is Naypyidaw. Myanmar capital is Naypyidaw. Ei hísabe Myanmar ziyán asé yíanor rajdán óilde Naypyidaw, buijjó né? Toi añí ar motto ekkán hotá hoiyum, onorare no buzíle aró hoi félaibo né. Añárar decót 14 wán cóor asé. Héçe bútore beggúnottún aró dhoóñr ekkán Arkan asé. Arkan asé. Hondilla hoiyé de, añárar decót 14 wán, 14 wán ki asé bóle? Cóor asé. Héçe bútore ekkán Arkan asé. Héçe bútore ekkán ki asé? Arkan asé. Ziyán añárar yían eriya. Añárar ekkán Arkan asé. Añárar loi faribá. Añárar ekkán Arkan asé. Añí Inglicor mazé endilla leki faribá né? Inglicor mazé hóbor dite gele, there are 14 city in our countries. One of those in Arkan. There are 14 countries in our countries. One of those in Arkan. Acá gorí onora buijjón. Tóile añára ar mottor uggwá sentence ore hoi, ziyán, masalan, uggwá sentence aite deri óile onora ki faribá, cúndor gorí gorí loi félaiba. Añí inde asé, agottú video gorí ar for for lekí de, yían loi bese añí ki hoiyé de, onorare hoi didde ne. Ziyánor cóor óilde Aikkab. Ziyánor cóor óilde Aikkab. Ziyán ekkán Arkan asé, masalan, Arkan yíanor cóor óilde, masalan, Aikkab, masalan, endilla uggwá hotá né, masalan, Arkan is capital in Aikkab. Mane, masalan, ede Arkan hoiyóre añí ze kine lekí, Rohingya zubanor mazé lekí. Ziyánor rajdán óilde ki Aikkab. Saituary. Inglicor mazé hoóde Arkan is capital, Arkan's capital is Aikkab. Yani saituary. Or, mane ar dhoilla gorí hoito de, those capitals is Aikkab. Yá to saituary. Just fura iye du. Tarfore ar uggwá sual endilla loi. Ar, masalan, añí ki cé giya. Añárar Arkanot, masalan, añárar Arkan endilla hoiba, añárar Arkanot házar bosór lóti añára Rohingya beci así. Yani, añára Rohingya basi así, beci así. Házar bosór lóti añára Rohingya, yani, házar bosór lóti, yani, añára Rohingya basi así, yá to, endilla. Inglicor mazé hóbor dite gele ar re hoiyé de, foila cúrur mazé ar re hoiyé de. Saituary hoiyé de, siyan ki hoiyé? Ar, Arkan, ziyán ki asé, Arkan yíanor mazé házar bosór lóti añára Rohingya así. Ei hísabe ar foila cúru ziyán hoiyé, yíanor an estemal goré, and we have been, yani we have been, mane have been kiyólla estemal, añára age dara tái así, tóile have been estemal gorí de nize. Ki hoiyé hísabe? Have been inhabited for a thousand years in Arkan. Hísabe, and we have been, inhabited for a thousand years in Arkan. Añára English asé, hoiyé. Tóile añára aijja video onorattú gom lage de tákile like, share goriban, oinno bái ókkolore foóñsai diban. Ar zodi ono channel ot noya ói de tákile, oneyo channel ore subscribe goriban, ziba niki Rohingya Online School asé, iyót mazé Ramzanot mazé háfiz Quran ziba niki asé, ziba niki the Holy Quran, Ramzan macor mazé ki goijje, Allah pake nazil goijje, ei híbar dase añára Ramzanot mazé añárar channel ot mazé upload gorí, onora fúnit fariban, zetará fúni asé tará. Fene onora fúno de tákile just suwab foribá, suwab buijjó né? Suwab foribá, onora fúniban, añára dase háfiz sáb ókkol rakí, mane ki suwab onora dase tuli dóri félai. Toi onora aijja etukkún foijjonto video no sai, no sai, onora beggúnore thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe our channel.